Abo skucha muziek un rato seki, ma bisa bo ku mi ta bai tin gas den studio ku nos. Pero el a fall in love manera Jole Valentino. No mira mi hopi yo de uno te hago un hijo. Nada di Kayali ta Moncler of Moschino. Ay. Huela mamacita van Colombia. Dal bo ku letra manera Al Pacino. Mi morenita, Ah. Ta bisa bo. Of in blanquita, holandesa. Ey, nos kombersá ku mi bròder ki gas, ki tin ruman? Mi te, mi te, mi te. Bon tardi na tur teleoyentenan of radio oyentenan sowieso. Anto nos ta e candela sowieso kinan cu Alani. Tremendo, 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 tremendo. Con bai cu bo me? Anto nos ki nos tey ruman, nos tey. Candela riba e conan. Ay, candela tur dia ruman. Asina Yo mester bisa, ta, mi ta asina sinti mester ta. mi ta sinti mane molusco. Bo sa e guy cu ta entrevista tur e artistanan ei fonan? Asina mi ta sinti mane molusco. Ora ora nos ta entrevista cu ta bira hot. Sowieso, sowieso. Como que ora streaming ta bai te haya, hende ta share, Correcto, hende ta correcto, comment, correcto. pero na mag comment, so feedback bon of no, e ta bon. Sowieso, Pa mi ta bon, sowieso. e ta un feedback, bo hoor. Pero mi ta haya great, mi ta haya great. Aruba pone ei Kòrsou ta gelink, bo mesa sigur Gaza balos un ko, pabien bo tin dos, bo tin dos kantika den posishon di bin top 20. Bo saka kantika tambe, mi ta wak nan bo tin God Wonder. Bo tin esun tambe ku El de Mili ku ta Shake It To The Max ku ta keda den e top sinku. Pasobra tin top 20 pero e ta keda den e sinkunan. Pasobra e kimen ta wòrdu hopi request kimen ya bo sa. I e kantika aki tambe Mamacita ku pasa aki ku un jefrou. Prome biaha mi ta skuch'é pero mi ta bis'é e tin stem, e tin stem. Esei mesmo a bis'é, esei mesmo a bis'é. E tin stem, e tin stem kimen nos ta verwagt mas kantika di Alani. Souiso, souiso. Si no? Ey, ya tu sabe. Anto, um, konta mi e collab aki. Well, um, e collab ki a bin door di mi manager. Door ku el a rekonosé sowieso Alani tin stem. E ta kanta bon. Anto nos di nos kier a mix algo den spañol sowieso. Anto asina e collab a yega. Mamacita sali di di bo mes pero di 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 unda asina mas o menos? Manera ki men e e picture di e kantika aki, kiko ta mas o menos, over di kiko ta bai? Wel, e gewoon parti afó, ah. Kosnan di parti afó sowieso, pasobra sowieso mas si tokon Aruba kaba kaminda awoki nos ta letterlijk bezig ta aim pa pega algo afó. Sowieso bo no sa den den kua e ta pega, dus ta men koloto no. Ora bo suerte yega la yega. El a keda den la gane? E mini me, el a keda den? Ah, te pensé bo ta smile, no? Ay, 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 ta bisa bo. Ah, pero, pero great, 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 pero, bo, bo a saca bo cantica y esey ta bo, esey ta bo identity. Un guy cu bo ta yega basha unda cu ta e bo tin un background y semper tin mamacitanan tambe ke men y ba ba bin cu un persona hoki cu a drenta un collab cu ami ta haya un bon collab by the way pasobra e combinacion ta bon ba pone mi pensa un rato pasobra ora mi a scucha e cantica mi bira wara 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 pasobra mi ta follow bo conan to ba pone mi net ora mi ta wak bo mi ta wak mi ta tocando na calibra. Anto mi di, Wara wara, na mi bai skucha koki. Anto mi di, Eh eh, pero esaki no ta Eli de Million, bro. No ta Eli de Million, mi di, pero wara wara. No, Esaki ta no, no. No, pero pero sowieso, sowieso, manera mi bisa bo, mane, ami ta letterlijk riba link ku tur hende ku Sí, sí, ku por sí. hasié bo. Por Como hasié, te juist, juist, mane juist, Eli ta juist. mane, pa ribia, promé Eli ta ta su so. Dus, Juist. di baina bo ta echt haña un artista, bo sa, ku tin stem ku ta Juist. puta ku Ku na ta level. dal. Anto ya, manera mi sa anto tambe mi kier a bisa tambe Alani tin un tin un kantika ku mi a tene dje ku yama Pa Baho, anto e ta bon. Dus souiso pero radio oyentenan bai tende tambe. Pa Baho? Pa El a sa Baho. ke kaba? Souiso. Anto bo no a pasa ku mi? Nos tin Alani aki, nos tin Alani. Alani, kon bai ku bo? Hi, bon tardi. Tur kos ta bon? Si. Trankilo? Trankilo. Suavecito? Suavecito. Eso. Todo bien. Todo bien. Melo? Melo, sí, sas. Oye, oye, paisa? Nací acá, pero mis papás son paisas. Eh, vamos a quitar smile. Você tá smile. Você tá smile aquí. Oh, medallo, medallo, eh. Bueno, ¿cómo te sientes? Tiene una canción para abajo y, y ¿cuándo podemos escuchar la, la canción? Porque La canción está en todas partes, está en mi Spotify, para abajo y también está en YouTube. Fue con la primera canción que salí como Alani. ¿Sí? ¿Y eso fue hace cuándo? Hace como un mes. Un mes. Ah, no, estamos, estamos bien todavía. Sí. Sí, claro, claro. Dale airtime, jugón. Eso lo hace para abajo. Patente hopi biaha, esto bon. Esto bon. Y cuéntame un poquito, Alani, di bo mes, pa eso estamos mirando por aquí, un poquito de ti, cómo, cómo nació todo de la música, Quién te inspiró? Tú sabes que la inspiración viene de alguien. Sí, pues yo desde muy chiquita mi ta gusta music, so mi semper kier a drenta den music, sa cu mi un canticanan. E oportunidad a yega cu e team, Cambu, El Gordo, tur hende a manera support mi na tende mi stem. Anto nan a bisa, you know, nos a gusta bo stem, nos a gusta bo work, anto nos a traha cu bo and I was so happy. Ma por fin e porta habri cu mi por actually like launch mi mes manera un artista. Y Alani ta un bon nomber. Nomber artístico bon. Sí. No, nos tur a brainstorme un dia, anto ora mi a tende mi ta manera sí, that's the one. Anto, anto, pa nos conversa un tiki esey, Pa Bajo ta bo prome hit? Sí. Bo prome hit. E ta, kiko ta, un reggaeton? Sí. Ah, que bien viene reggaetonera entonces, eh? Ay, ay, ay. Un morenito dominicano. Kier tambe manda un big shout out sowieso pa pa Edwil. E kai mes mes tras di tur e konan. Sowieso Bani J tin kambu. Kambu tambe. Kai nan liricalmente ke men sowieso anto ya shout out esnan ku no ta hasi nada Georgie bo sa kaba. Georgie Shout out si pe si tambe si tambe si. ta den e team dus sowieso. No, pero yo sa Georgie Georgie ta trempan gina no. Georgie ta Right, all love sowieso ke Si men. si si si. Hamo Shout kita out di pa nan tres ora y tur. ocho ta gina kaba. E team e team e team ta e team ta suko ke men. Sea sowieso. Ah, pero tremendo, tremendo, man. Tremendo. Pero awo, den e caso aki, e collab, awo mi ta puntra Alani un go. ¿Qué es lo que viene después de esto? Después de eso tengo un collab con Cambo. Cambo. Este mes tenemos canción nueva y también tengo proyectos, yo quiera que con gas más. Y pues sí, tengo, o sea, de bajamos no, todo va para arriba, más Pa' arriba. música. Todo. Solamente la canción es para abajo, pero eso Pero es porque la el tema. música ¿eh? va para arriba, sí. Tú sabes que yo iba a preguntar eso porque ya acá se está reviviendo ahí, ¿eh? Puerto Rico o Venezuela. Oye, entonces, hermano, tú vas a hablar español ahora, ¿eh? Por ta, por ta, mi ta comprende si. Bo ta comprende si? Ah, pues, bo digo comprende, pues, eso no conta baila cubo, no, no, no. Hola, ¿cómo estás? Bon, bon. A vos, ¿entendés? No, pero tremendo, man, tremendo, tremendo. Hey, Gas, un otro hit, man. Está bien, un collab muy bien. Me encanta la forma de cómo maneja eso, de que tu entrada en la canción, cómo él canta. No, un buen collab, mamacita. Tremendo. Una canción que él sabe que ese va para el top también. Sowieso, sowieso. Anto ya, e no ta sowieso algo ku mi ta hasi normal. Pasobra, ya, den, den wiki rap mi tin diferente cara, mane, bo sa character. Yes. Ke men, ya, esaki sowieso ta pa fiesta. Ke men, ta kai bai fiesta, pero Claro. mi tin e konan hot, e konan kaya, pero sowieso tur kos ta ei, tur ko. Bo tin un kona kaminda, bo tin un kona kaminda. No, ta un so, no ta hala. Ah, bo tin un kona kaminda, bebé saro. Colombia, Puerto Rico o Sí, tin guarda ahí. Un morenito dominicano ¿Dónde va? o un blanquito que sea. Anto, awe pregunta también, kiko ta sigui pa Gas awor aki? Dus, musicalmente? Aha, musicalmente. Well, awor aki, awor aki, nos tin mas plan pa saca mas cantica, sowieso. Aha. Well, ami cu e team mes, sowieso ta bezig ta upgrading equipment tambe, ke men sowieso cameranan nobo, mas productonan nobo cu nos mester den nos studio, ke men sowieso ta dilanti so nos ta bayendo. Pero riba e proyectonan mi no por bisa masha, mi ta laga nan gewoon, mane semper mi ta haci sowieso. No, Cadeautje, cadeautje gewoon. Cadeautje. Tremendo. Anto Alani ta bin un ko ya caba pronto con Cambú. Eso es. Sí. ¿No? Recap con los, tremendo. Aquí, sí. Y ahora te pregunto una pregunta que tengo aquí. Dime. ¿Cuál es tu artista que tú dices que Te puedo decir que tengo dos. Ah. Tengo Karol G porque siento que mucha gente me dice que la música que saco es similar a la de ella. Y Ryan, como él, o sea, todo empezó en Curazao, siendo también alguien que, o sea, pues papás inmigraron, entonces lo veo mucho como una inspiración porque de estar en Curazao puedo abrir muchas puertas internacionalmente en la Totalmente, música. Totalmente. Y creo que Westcol llegando a Curazao ya es una etapa porque Westcol viene a Aruba, no voy a decir cuándo. Yo sé, porque ya me dijo, ya hemos hablado, pero eso es ya como una sorpresita. Pero igual, como tú dices, yo creo que esa parte de Curazao la gente está viendo como que el Caribe también, tú sabes, eso es muy bien. Y no, sigan lo suyo porque tú tienes mucho talento y el talento ese no es como que de la noche a la mañana, ¿se me acaba de entender? Entonces eso es algo que va automáticamente y Una combinación con un collab con, con, con Gas. No, tremendo. Y ya tiene una canción para abajo. No, vamos para arriba. Vamos, Vamos para pa' encima. arriba. Vamos para encima, ¿no? Ah, pero tremendo, tremendo. Otro hit más, pa bien. Gas, ki dia, ki dia sobre waak bin den otro cantica? Pa pa Miami es, bisa, pero me Si, e no, e no ta gewoon... Ah, nos ku bisa, nos ku punta E ta som, no gewoon... ta haci nada. Giorgio, Si, correcto. Giorgio, correcto. ki- ki- Giorgio no, ese ta Edwil, ese ta Asco. Edwil? Giorgio na cas. Giorgio ta na cas. Awo, awo no, awo no. Gai ta vakantie. Nos ta traha gai ta riba vakantie. Awo mo proba e nomber. El Goldo, El su Goldo. nomber ta Edwil. Correcto. Ok. Anto Giorgio ta su na cas. Sí. O no ta haci nada. PlayStation so. Ah, ok, bon. Letterlijk PlayStation so. PlayStation so. Ah, well, bo ta ko. Anto nos tin gambo kina. Gambo tambe. Ay, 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 bo mesa. Ke men di, awo. Nos ta verwak, ki dia nos ta verwak? Aki dos siman? Aki dos siman, tres siman sowieso. Mi ta bek sowieso. Ah, wel. Y Alani un mes por ahí. En este mes, el 4, salgo con Cambo. 4 of July, bo? 4th of July. Eh, nos yeah. estamos pegando con el leo aquí, de otro Simón. Estamos hablando como que si, si, si falta 30 días. La próxima semana, eh. Que me diga Esto me va a Mickey Mouse. dominicano, mami chula, puertorriqueño, Escuche, coqui. una Escucha, escucha, escucha. Yo quiero un papacito de Colombia que me diga muerte chimbita, dominicano. Ey, su cantiquita suena mi ojo, eh, papacito di, di Karol G. Una No, pero tiene par de cantigas de Karol G es mi amiga, pero de verdad, hay algunas canciones que no, no sé dónde salió. No sé, no sé, pero igual. No se pide más salir a psicólogo y criticar gente, no, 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 son, son de lo mío. son de lo- Carolina es mi hermana y ella sabe. Pero bueno, Alani, un felicidad porque es, vas bien, comenzaste bien. No sabía que tenía la canción ahí, pero súper. Sigue así. Y estamos ahí, la puerta está abierta de Cool FM. Dame, hagamos también desde ahí. eh. Tú sabes cómo es, de lo mío personal, tú sabes cómo es. Gas, vos acaba, mi hermano. Sowieso, hermano. Sowieso, sowieso. Sowieso. Esse papo é hobby meu, No, misa, no. misa. Puerto Rico, Pero matende, matende por un collab más aquí, pero. Shout out pa Gualtiero. Ay, ay, ay. Papacito de Colombia, de Puerto Rico. Ay, ay, ay. Kita Gualtiero, basta un bom kita Sí, sí, bien. sí, sí, sí. Blanquito que Pero Foral sí pone beat y bend down. al paso, que yo no soy latino, mami, yo soy Ah, antillano. Ah, allí nos fuimos pa' Limón, o si no, la Badaya, badaya. Seguro, man. lo, ah, Hey, one on one day, brother. One on one tu camino, man. que la fall in love. Bota vivo, bota vivo. Ué. No, no, mira mi hobby, yo de uno te A mí de nada, que otra vez si culo feo, aquí, mamacita.